المحاضرة. خلاص دكاترة، إن شاء الله حنبدو. اليوم عندنا very interesting topic و outstanding speaker and guest for the meeting, Dr. Al-Arif Al-Awaibi and Dr. Ibrahim Badr. They will talk to us about multiple postgraduate medical education certification in Libya. Expert panel حيكون متواجد معنا فينا الأستاذ الفاضل الدكتور محمد ساسي يونس، رئيس مجلس التخصصات، دكتور باسم program director، والعبد لله. دكتور العارف، تفضل، floor is yours. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. Once again, it's an honor and pleasure to be with you. This is the second year in a row. I'm not a cardiologist, I'm an anesthesiologist, but with an interest in medical education, and we thought we can present something very relevant to the training in all specialties. And I think we all know what's going on with the training in Libya. But I want to say something about the Libyan Cardiac Society. You should be proud of yourselves. I've been giving talks to most of the groups in Libya, and this is probably one of the most organized, if not the most, the organized one, the best organized one. So I hope, we have a problem in Libya, the continuity of the good work. So I hope you continue doing the good work. Second point I would like to mention is this session is not meant to criticize any specific program or any specific program leader. I want you, when you discuss the issues, think of the Libyan patients and think of our country. Don't think of who you represent. And this will probably guide us to see the full picture. I will let my friend and my colleague, Dr. Ibrahim, to start the session, and then I'll take over from him. شكرا عارف، مشكور على الحضور، بارك الله فيك. Backward, I think. هنبدأ بمجموعة أسئلة، وإذا كان ممكن it's open for some comments after the questions. إذا كان, if you can scan this barcode, so we'll move to the question after that. تمام، okay. Okay. When you scan the QR code, there will be a question, so wait. You don't have to start. And we need everybody. It will be interesting to see the results. You don't see your name or your IP address or anything. Excuse me. If you don't have internet, there is a free Wi-Fi, Cardio Libya. And it asks you for password. It's 10 10 20 24. Cardio Libya, 10 10 20 24, the password. 10 10 20 20. Password, 10 10 numbers, 1 0 1 0 2 0 2 4. 10 10 2000. تاريخ المؤتمر 10 10 2024. Okay, I think for the second. Yeah. متأسف جدا دكتور أنس. سامحني على ال fatal mistake. ليش عندنا هذه؟ ليش عندنا response? We have to. That's okay. Okay, so the first question, do you believe there's a postgrad training program in Libya? أعتقد الإجابة واضحة، الأغلبية واحدة. بس في some people answered yes, so if we can have any comment. فيش حد بيعطي أي comment على ال answer؟ إذا كان someone answered yes. Anyone answered yes? السلام عليكم. أعتقد أن في postgraduate training program، في مجلس تخصصات ومسؤول على هذا الأمر، ولا لا؟ Training, yes, we have a training program in Libyan Specialties Council. So there is training program. هو دكتور هاني. Why 64 they said no training program? هاني، هو يمكن some people interpret the question in terms of is this an effective postgrad training? Maybe that's some people who interpret. Yes, we handle about 6 million Libyan people. We take care of them on daily basis. On daily basis, we caring about them, so we have the program. It's very effective. We do a great job, despite the political issues and economical issues. Well taken. Thank you. بارك الله فيك. Just one word. We have a long presentation after this, so the question, we just needed to hear people who are really believe we have training. السلام عليكم ورحمة الله. في program عندنا، لكن التفعيل متاعه هو اللي فيه question، هل هو effective مش effective؟ أعتقد ممكن يبقى هو ال second question هو، بس توضيح أكثر بس. شكرا دكتور نجيب. So we'll move to the second question. Is the European exam in core cardiology a certification exam? The answer is yes, no, or I don't know. Any comment from someone answered yes or? Majority, they don't know. So majority don't know. We can move to the next question. So the next question, how many training programs do you think the learning environment in Libya can accommodate? There's 0, 1, 2, 3, 4, or more than four programs. On general, all specialty. I mean, like, if they have one program for different specialty, count as one program. So, anyone wanna add any comment or anything, or here? Switch. Move. 26. Okay, so what type of assessment we lack in our medical training in Libya? Formative, summative, both, or I don't know. إذا كان متى شنو الرسمت زي حالاتي، I don't know. Okay, move to the next. So the other question, consider the Libyan clinical masters and PhD programs as certification degrees. And by the way, we are open for any comment from the audience. تفضل. Briefly. The problem here we face in our university, they are not مش محترفة بإيش؟ بالمجلس التخصصات ولا توا جديدة طلعت هذه، إن أي واحد يكون عضو هيئة التدريس يجب يكون من جامعة. بس حاولت توضح هذه. Okay, next question. Any comment on this or no? I think, very briefly, yes. I believe that probably the most applicable scenario for higher training in Libya now will be a subspecialty diploma. Thank you. And next is, are there postgraduate medical training requirement standards in Libya? Either yes, no, or I don't know. And the people who answer yes, if they know where they are and what they are, then if anyone want to make a comment. So people who said yes, we have standards, we have clear written standards and requirements. There are 15 people. Can one of them explain where we can find those standards and are they in use? Anyone, please, from the 19 people who said we do have standards for the postgraduate medical education requirements for all of what we mentioned, master's, PhD, diploma, Arab board, Libyan board. Do we have standards? You're allowed to change your mind. If you say no, the statement is more clear. But if anyone who said yes, can they explain to us, please? I personally don't believe they exist. We looked everywhere. Okay? And I challenge every one of us to show me standard for postgraduate medical education in Libya. دكتور. شكرا دكتور إبراهيم. I have about 20 minutes to talk. And I will address some of these questions and surveys. But you've seen the amount of confusion. We're not united when it comes to post-medical graduate in Libya. And I don't think all of the attempts that made to improve the medical education in Libya or to create done with a bad intention. But I think they were good intention. People like to improve the training, but we actually created a dilemma. And I'll show you why it's really bad and we need to stop and think. I'm not going to propose what I think, okay? The second thing, I'm not using my Canadian experience in this, okay? I'm using my international experience. تمام. So, and I spent about 6 months in Libya for the past few years, so I really do understand what's going on here. So don't think I am not a person who agrees with the copy and paste when it comes to systems. So you can't hear it. Okay, can you hear me? لازم هذا تكون very close to it. Is that better? This is better. Okay. Yeah. So I love this statement. It follows me wherever I go. And you can use it as a teacher when you teach the junior. Okay, somebody advised me to speak both in Arabic and English. So ممكن نحكوا بالعربي لأن الموضوع ليبي صرف. يعني في بعضنا بنحلوا المشكلة اليوم. وأنا أسهل لي تو، لاحظت إنها أسهل لي شوية. لاحظت إنها أسهل لي شوية تو. فالعين لا ترى ببساطة يعني ما لا يعرفه العقل حتى وإن وجدت أمام العين. نحن دائما نقول في المثال، لو دخل مهندس الآن، نحن لنا 3 أيام هنا مش حنعرف المشكلة في المبنى، المهندس ممكن في 1 second they will see it because their brain is trained. So part of the problem is some of the programs created in Libya was created based on training experience, not education leading experience. And it's completely different. When I graduated, and I think most of my colleagues agrees with me, we know nothing about medical education. We were students, we were trainers. It's completely different. It took me 10 years. I'm still learning right now. The reason I go everywhere in Libya explain this dilemma because the gap is expanding between us and between the international trainings. I was honored to be one of the designers of the CBD, the Competence by Design in Canada, the competency-based medical education, which replaced the traditional system, which we don't even come closer to the old system. And I'll show you how. And I'll be very realistic, as I said, and honest. So I'm going to skip this slide, quality before quantity. I want you to just think of one question I'm going to ask you now. Why do you think UK, Ireland, Scotland, Canada, US, Australia are short of physicians for 100 years? We all go there. They have huge resources to build two, three, four, five, six training programs, but they don't. It took me 2 years to convince the Royal College and the Ministry of Health to add two trainees to the 40 existing my trainees, and they refused. Because I couldn't convince them it will not compromise the training. So these people really focus on quality. We think we sympathize with our physicians, and we have the right, and I encourage you to continue doing so. But we forget one thing: the end product is for patient, is not a physician. When you do anything, when it comes to medical education, أنا نسيت قاعد نحكي بالإنجليزي أقرأ. لما نحن ندرب نتعاطف مع زملائنا الأطباء، مش غلط، لكن ننسى المريض. يعني واحد ما كملش ال rotation يجي يقول لك تعال وقع لي rotation، توقع له، okay تمام. ما فكرناش في المريض، نحن تعاطفنا مع الطبيب. فالهدف لما تخطو أي خطوة في بناء التدريب الطبي أو التعليم، تذكر المريض. ولما تتذكر نفسك أو أحد أقاربك في مكان المريض هذا. This is a famous report in medical education. It's called Flexner Report. Flexner في 1910 كلف بمراجعة التدريب الطبي في أمريكا وكندا، وكان في نقص شديد جدا في الأطباء. Surprisingly, he closed 50% of medical schools and training program in the US and Canada at that time because they don't meet the standards. They were short. There were discrimination against women entering medical field, against color, everybody. They were very short. He closed 50% because the focus is quality. Same thing for nursing. I think معنا تمريض هنا، same thing. The quality before anything. It took them 100 years to reach the quality of training and nursing that we have now and that we see now. The bottom line, be patient. You don't have to see the result of change in your time. Flexner didn't see the competency-based medical education when he started the change. My colleagues from Canada, we were trained in the traditional system, and as a quality improvement, Romano was asked to review and look at that bold statement there. شوف ال statement، قوة هذه copy and paste. في التدريب الكندي هو يقول education programs should be changed. هذا برنامج نحن تدربنا فيه ونعتبروه برنامج قوي جدا. التغيير اللي حصل، حتى ال Royal College exam ما هوش certification exam، أصبح within the training. You do the exam, you come back to the training, and your training program أو برنامجك التدريبي هو اللي يقرر ويعطيك الضوء الأخضر عشان to be certified. It's an assessment tool. That's it. Okay? So now, if I look at what we're doing, all of those degrees we have in exams. I challenge every one of you to show me a clear, practical curriculum and robust assessment throughout the training. We don't have that. UK, people who were trained in UK, the UK is one of the pioneers in medical education, okay? This is Greensway report. It's an interesting read. If somebody wants to read it, I strongly suggest and advise to read this report. So he reviewed, راجع التدريب الطبي في بريطانيا كلها. Copy and paste الجمل اللي هو كاتبها. لو تشوف المصطلحات، في sense of خوف يعني، و sense of urgency و immediately should be changed. لازم نجلس immediate discussions. انت تحكي على برنامج مخرج ومصدر البرنامج التعليمي للعالم كله. اسأل نفسك ليش بدل ما يفكروا يفتحوا برنامج ثاني فتحوا هذا؟ يعني اطور برنامجي انا اللي هو هويتي، وانا دائما احكي على شهادة ذات هوية وطنية. I was honored to be involved with the Saudi board reform in 2013, and that was my first time to use the same statement. The reception, unfortunately, the reception I received there is way better than here, for some reason. They now have, look at the Saudi board now, after 10 years. It's very impressive. They canceled everything else. They counted the highest degree as a local, national, and be proud of it. معلش انا ننسى نحكي بالانجليزي، لكن ال summative، كان في سؤال على ال summative. يعني ناس كثيرة قالوا عندنا summative assessment وعندنا formative assessment. ما عندناش formative assessment في ال training. وانا clear معكم، لو في واحد يصبي يقول لي فيه، هو assessment لغرض التدريب، يومي، اسبوعي، شهري، لغرض التدريب، وليس assessment للتدريب، assessment التدريب، assessment of training. كويس؟ هذا ال formative. ال summative هذا اللي بيحصل الان. فكيف انت تعتمد خمسة ستة برامج تدريبية معتمدة اساسيا على امتحان فقط؟ وانا عارف ان في الحضور في من هو leading programs, either Arab board, Libyan board, masters, PhD, diploma, and you will be given the chance to explain and convince if you really have a formative assessment, any sort of formative assessment. This is what's happening in the old days, okay? We consider ourselves، أو نعتبر أنفسنا مجموعة خبراء، أو تجربتنا كمتدربين في برامجنا، نكتب منهج، ومن خلال المنهج نطلع منه objectives و assessments، وخلاص هذا curriculum. Okay؟ العالم تغير. ال curriculum يكتب بعد تحديد احتياجات المجتمع والشروط التي يراها التخصص في ال consultant cardiologist. They ask, this is the first point of writing curriculums. What do we need in a cardiologist? That's the start of the curriculum. You can't just write a curriculum or copy and paste curriculum. مش هذا اللي موجود في ليبيا ولا بس؟ ولا أنا غلطان؟ في trainer وفي training. لو أنت محظوظ، أنا اشتغلت مثلا مع الدكتور رضا بخبرته، ممكن أنا أكون good cardiac surgeon. لكن لو اشتغلت مع شخص آخر low quality in terms of many things, I may not be a good trainee. This is called apprenticeship. This is not a program. So the first question was in the survey, do we really have a program? I was very impressed with the answer no. Most people answered no, so that's at least we got the insight. عندنا البصيرة أن عندنا مشكلة، ما عندناش program. وإذا قلت الأغلبية قالوا ما عندناش program، معناها شو نسموا اللي موجود الآن؟ فأحسن مصطلح ممكن يسمى هو ال apprenticeship. ال apprenticeship هذه زي ابن سينا زمان ياخذ الطالب يقعد معاه ويتعلم منه، أو في المهن الأخرى. لو تبي تحكي على program، if we now talk about program, these are samples. Accrediting training program is my area of interest. These are samples. And then whatever in red we don't have. بتقول لي عندك research. I can discuss this all the time, okay? Good quality research, valid research, okay? I'm going to give you an example وين وصل التعقيد في التدريب الطبي، لغاية وين نحن. العالم الآن كون لأول مرة committee للتدريب اسمها Competence Committee لتواكب ال competency based medical education، وهي المسؤولة على كل ال assessment اللي يجي من learners، وبينهم الاثنين في academic advisor اللي هو ال AA. I'm not going to explain everything in this slide. مش حنشرح كل شيء، لكن حنوريكم حاجة أنا بس. شفت التعقيد؟ هذيك core training committee. أنت حد عندي core training committee في ليبيا؟ يعني في برنامج تدريبي ولا سواء كان Arab Board، سواء كان Libyan Board، يقول لي فيه training committee. ما نحكيش على المجلس العلمي من فوق، أنا نحكي على ال training committee on site. وال composition بتاعها يعني they follow rules. احنا ما نبوش الكلام هذا تو، باش نكونوا realistic. نبوا ال core training committee starts. الثانية، you can't just go ahead and build training programs without connecting to Ministry of Health and look at the health system needs. They're parallel. You sit in their committees, they sit in your committees. I think Dr. Rida knows this very well, okay? And that's one of the dilemma here. الصحة تشتغل بطريق والتعليم العالي بطريق، وهذا خلق يعني الاحتياجات، ال labor market is not counted، يعني ال population، في أشياء كثيرة، والموضوع هنا يطول الحديث فيها. I'll show you the minimum requirements. These are international standards. I'm not saying Canadian or British or American standards. These are international, meant to be implemented by developing countries. Okay? And they are actually in some countries الآن مطبقة في بعض دول العالم الثالث. حوالي 150 requirement لكل domain، سواء كان في الإدارة أو البرنامج التعليمي أو المتطلبات التعلم، المتطلبات التدريس، لا يوجد منه ولا حاجة عندنا. يعني ممكن if we're very optimistic maybe 10. Now, the best if I describe you, this is my committee in 2014, Training Program at Western University، واحدة من 17 لجنة إدارة برنامج تدريبي ليس لها علاقة بالمجلس العلمي Scientific Committee في ال Royal College. هذه لجنتي لمدة 4 سنوات لما كنت program director. المحتوى، كل position عنده job description وعنده role، وال sub committees كلها عندها terms of reference واضحة المواصفات. اللجنة اللي نحكي عليها غير موجودة ولم توجد في تاريخ التعليم الطبي الليبي. Non technical skills حكينا عليها في ال workshop. يعني معلش تسمحوا لي أنا نحكي مرات بحرقة شوية على الموضوع، لأن I see the size of problem. The non-technical skills contribute to 90% of either medical legal actions against physician or dismissal from training. It's not the knowledge or technical skills. الطالب الطبيب وصل لمرحلة أنه هو يدخل التدريب لأنه ذكي من الأول، دخل الطب. يعني أنت تحكي مع adult learner who's smart, who can pass an exam without training. It's dangerous in one way, it's good in another way. But you have to be very careful. We need to teach this. Luckily دكتور محمد ساسي، والفضل يعود لي ولصبره، الآن فيه لجنة بادية تكتب في المنهج على ال non technical skills في المجلس. ممكن ياخذ وقت البرنامج، لكن إن شاء الله حتنجح. أنا أعطيك مثال آخر. Non technical skills هنا ال Canadians ممكن عارفين كانت manager. It took 2 years. شفت الدقة وال quality، سنتين من النقاش عشان تغيرت إلى leader. مش حنحكي على التفاصيل ليش، بس أنا بوريك الناس كيف تفكر على ال quality وكيف تعمل في خطوط حمراء لما توصل لسلامة المريض. الغرض من non technical skills خلق الإنسان الطبيب أو الطبيب الإنسان، طبيب الإنسان. يعني هنا ال human physician بالدرجة الأولى، وطلع منها curriculum و assessments. ال governance of medical education in four countries, it's very robust, and they will never allow a second training program core. They will never allow private. أنا أسألكم سؤال، الجماعة اللي في أمريكا وفي كندا وفي بريطانيا وأستراليا، هل في private residency program؟ أبدا. هل سألت نفسك ليش؟ في ناس يعني عندهم فلوس، عندهم أماكن. It's a government, it's a خط أحمر لل government، لأن biased حيكون private. وأنت تحكي على سلامة المواطنين. يمنع منعا باتا برنامج تدريبي خاص للتدريب الطبي العالي في ال residency، ال residency board، لا تلقى board خاص أبدا. ممكن تفكر وتدير جوجل وتشوف، مش حتلقى في الدول المتقدمة. كويس، قلنا نحن ال minimum 150 standards. كويس، خلينا نجي نطبق الكلام هذا على وضعنا الليبي، على ال environment تاعنا. المشكلة ال environment هذه ما هيش لل residency بس، هي نفسها لل undergrad. كلية الطب، طلبة الطب يدرسوا فيها ال environment، ال nursing التمريض يدرس فيها، الفنيين يدرس فيها. كويس، ونحن ال residency زدنا تضاعفنا. شفت التنافس على موارد بيئة لا توجد بها معايير. إذا صحت ال statement، نحن ما عندناش standards، we compete ونتنافس ما مش عارف أنا على شنو، ما فيش environment هي. يعني الأجدر بنا نحن نقف نفكر كيف نحن نكون ال environment، وبعدين نحن نتشارك بما هو يناسب. لو جاء يوم وقالوا okay العرب والليبيين مع بعض، تمام، ما فيش مشكلة. أنا ما نقول لك تتبع النظام الكندي والأمريكي، لكن you can't start building, inventing, creating new training programs ونحن ما عندناش learning environment، غير موجودة. ما تحكيش على عدد مرضى أنت، لا، أنت تحكي على 150 standard لل training. أمثلة لل masters لما تشوف إنها هي اونلاين والغرض منها مكتوب في ال description. ال masters is not meant to be certification degrees. ال masters في ليبيا جت من اخوتنا واشقائنا في مصر، لان عندهم مشكلة نفس مشكلتنا نحن. حامل ال board كانت زمان، حامل ال board لا يعتد به عضو هيئة التدريس. لازم عضو هيئة التدريس في الجامعة لازم يكون عنده masters أو PhD، ولا زال القانون هذا موجود للأسف في ليبيا. فخلق creativity، نوع من التفنن في خلق شهادات أخرى هي ال masters clinical و PhD. كذلك الدبلومة، الدبلومة أنت عندك طبيب لو لم يوفق في الحصول على ال board أو لم تتاح له الفرصة، الترقي الإداري حيتوقف. فهو يعني عنده الحق الطبيب بيحاول، فبيمشي ياخذ دبلومة. لكن we have to be careful if it's certification or no, sub-specialization or core specialization. يعني لازم نكونوا حذرين لما نعطي شهادات very sub-specialized دبلومة حتى الحامل ال board لم يتحصل عليها. يعني ناخذ certification اللي هو أنت، اللي هي الشهادة المعتمدة اللي تعطيك أنت كنت أخصائي حسب قوانين الدولة أو استشاري. يعني أنت ما كملتش ال core medicine مثلا وخديت sub-specialty دبلوم، العملية مقلوبة شوي، عرفت؟ أو نحكي عن دكتور سالم مثلا ما كملش pediatric core. ال pediatric cardiology usually after you finish ال core pediatric. They're very rare. Victoria Campus في كندا، ممكن يعرفون الجماعة، one of the largest hospital, we have two pediatric cardiologists, just two. كاملين عمرهم شعرهم شيب، two, just two. ف you have to be careful. It's not wrong to continue the diploma, just redirect it to the right path. Diplomas are meant to focus on certain skills, not certifications. They're not certification diplomas. ولا يوجد في العالم المتقدم أي دبلومة تعتد بها دولتها ك certification. دول العالم المتقدم. دير دبلومة في بريطانيا. لما تلبي متطلبات أخرى. في أمريكا وكندا نفس الشيء. Without ال board الأمريكي والكندي ما تقدرش، أو تجيب تدريب آخر من برا. لو جبت ال board، لو يجيني ال Arab board لكندا يقدر يقبلوه. لو تجيب دبلومة ما يقبلوش. صح؟ معناها الغلط من من؟ الغلط من احنا. هذه ال South African diploma, same thing. Micro credential. As I said, I don't like the copy and paste, so I think Dr. Rida asked me to be a little bit soft when it comes to accreditation and come up with easy path for accreditation to accommodate certain degrees, right? Yes. التدريب الطبي كيف قلت لك يتعامل تعامل بوليسي برا. To take open and close patient chest. It's a surgical assistant technician? No, so, okay. I think I understand now, Doctor. So he said you can train people with specific skills to be, like, he gave an example of some people, they can be trained as surgical assistants, so you can let them actually touch the patient. They're not specialists, they're not consultants in the specialty. Nor are they physicians. Nor are they recognized as physicians. Yeah. Yeah. They practice under physician supervision. Yes. So that's a very different job, essentially. So what I'm talking about is in our field, not in the allied health forces. And we, in each residency, everywhere in the world, will give you either the degree of specialist in the field or consultant. That person is not specialist in the field in cardiac surgery. That's fine, but he's not specialist. He's not representing the specialty. Okay. Okay, yeah. That's why it's a debate. That's why I call it as a debate here. It's an hour, 1 hour of debate, so, okay? Because I don't think I will be 100% right, you will be 100% right. So this is 1885. If I translated well، صلحوا لي إذا ترجمتها غلط، لكن يحق لأي شخص محتاج لخدمة طبية أنه هو يفهم ويفرق بين ال practitioners اللي هو الممارس ال qualified والغير qualified. ببساطة أنا لما نعطي دبلومات ويكتب هو متخصص وما فيش ضوابط في الدولة، المواطن ما يقدرش، ما يعرفش، لا يفرق المواطن بين حامل الدبلوم والماستر وال PhD وال Arab board وال Libyan board، لا يفرق. إذا أنا عارف أنه هو لا يفرق، هل أنا، the question, I leave it open. Did we do it to our Libyan people? If we certify or we give people certificates, just to be specific, to go there and they look like specialists to the public, is that a good thing? Another open question we can leave. This is one of my favorite statements. You can correct it, but I give it everywhere. The training residency program is not for the 99% of cases they do well. It's for the 1%. Most of the discussions today in cardiology, they are going specific with the 1% that makes a difference, show you as a specialist, as a consultant. I think it's a huge topic. This is an article I wrote in 2019 about the Libyan medical education system. Be free to read it. It may open your eyes. And another slide follows me wherever I go. When you try to build something, don't go back. Don't burn yourself in fighting the old. Just focus your energy in building the new. وأنا شكرا، شاكر جدا، وسامحوني إذا كنت very bold. أي أسئلة أو تعليقات؟ دكتور عارف، دكتور إبراهيم، شكرا. Very eye-opening experience, and actually, this is the first time I hear this in Libya. Now, currently, after we met last year, I've been appointed to the Core Competency Committee of the General Cardiology Fellowship Program at Emory University. Emory University program is the second largest in numbers in the United States. And the type of assessments that the trainees go through, and I love your slide about the non-technical skills. 99.9% of the fellows that when we sit in the committee and evaluate on a three times a year basis, they usually is, that's not a problem in their training, that's not a problem in their medical, sorry, their medical knowledge, clinical knowledge. All of them know how to do caths and read echoes and read nukes and all that. But it's the non-technical skills that is the problem. Professionalism, leadership skills and all that. To me, I am still learning. I still learn up to today. And this opportunity, I grabbed it, I went after it when it came to me, and I said, "This is something I'm gonna learn from." So, you're right on point. I don't have any questions, but I just wanted to comment on a well done Thank you. So, to give an example of what Dr. Mahmoud said, I counted for my 40 residents for 5 years, 37,000 assessments. The program trainers then were collecting 37,000 تقييم في 5 سنوات. فهذا اضطرنا ان احنا ناخذ electronic platforms that can actually summarize everything. ف we have nothing of this. I'm not saying copy and paste, but we need at least 50% if we can achieve. I think it would be a good idea to get Dr. Mohammed Sassi's perspective and input on this, then we can circulate the discussion. First of all, you have to be optimistic to live in the desert. And thank you very much for the nice, wise words of Dr. Arif and the questionnaire of Dr. Badr. We know that we have a great problem in our hands, both in undergraduate and postgraduate medical education. And certainly, the last period of 15 years didn't help in getting things in order. And on that basis, we embarked on a program of rebuilding, development, and التأكيد على الجودة في التعليم الطبي، سواء في التعليم الطبي الأساسي أو التعليم الطبي العالي. وفي مجلس التخصصات الطبية شكلنا لجنة عليا للتطوير والجودة، وابتدت تشتغل، الدكتور عارف أحد أعضائها، لوضع الأمور في الاتجاه الصحيح ووضع تطوير المناهج والمعايير وطرق التدريب حسب المعايير الدولية. However، احنا في ليبيا وضعنا يختلف تماما. مشكلتنا ما عندناش استراتيجية عامة للتعليم الطبي. لا التعليم لاهي بيها ولا الصحة لاهي بيها. احنا مش عارفين كان نبو طبيب سنة 2030، مش عارفين كم ناخذ طبيب كل سنة باش نخلوهم سنة 2026، لأننا كل شيء ابتدى يعني ارتجالي بال tradition. أي واحد من حقه يتعلم، أي واحد من حقه يخش طب، وأي واحد يتخرج من طب، وأي واحد لازم يتدرب postgraduate. Standard، احنا المراكز تعبانة، العدد ما تقدرش توفر عدد كافي من المدربين للمتدربين باش تعطي تدريب جيد. المرافق الصحية في ال10 سنين الأخيرة انهارت، وبالتالي الإمكانيات بدت محدودة. إذا كان مركز ثابت طبي ما تلقاش حبة أسبرين، كيف تبي تدير فيه تعليم طبي؟ النقطة الثالثة هي عدم الالتزام، سواء من المدرب أو المتدرب. المدرب يجي الصبح يدير round، ومرات ما يديرهاش ويمشي، وما فيش continuity of care. المتدرب، في متدربين يجي مرة في الأسبوع 24 ساعة يروح. كيف هذا تبيه يتعلم ويولي استشاري وأخصائي؟ الحل كيف؟ الحل هو أن محتاجين للبدء من القاعدة. أولا، الكليات الطبية اللي عندنا فيها إسهال لازم يكون فيه تحديد على الأقل الأعداد. احنا ما نقدر نلغي كليات طبية، لكن الأعداد الرهيبة اللي خرجوا فيها هذه مشكلة. نفس الشيء في ال postgraduate training، لازم يكون فيه selection، بحيث أنت بتاخذ the cream for the postgraduate training وتقدر تدربهم تدريب جيد وتقدر تطبقه. احنا نقدر update المناهج، نقدر نبنوا الطرق، الامكانيات، لكن لازم مشكلة العدد والفوضى الموجودة هذه لازم تنحل، وهذه تبي كل stakeholders، الصحة والتعليم والدولة والوزارة، وهذه ما حدش معدل عليها. فاحنا يا اما نقول والله احنا كويسين وماشيين ونخرجوا، عندنا الناس يمشوا ويمشوا للخارج واثبتوا جدارتهم، او نقولوا خلينا نشوفوا هل احنا on the right track ولا لا؟ And certainly we are not. في جهود مشكورة، في عمل قدم خلال ال20 سنة اللي فاتت من تأسيس مجلس التخصصات. عندنا خريجين الحمد لله مغطين الخدمات الطبية في البلاد والبعض بتاعهم، لكن still This is not the ideal situation. لازم يكون طموحاتنا للتحسين، لكن نبي تعاون كل الجهات، stakeholder. هذه ما هيش مشكلة جهاز واحد، ولا هي مشكلة مجلس تخصصات، ولا هي مشكلتنا جميعا كلنا. النقطة الثالثة، صار لنا إشهاد في المدة الأخيرة في الشهادات. الجامعات كانت تدير في ماجستير وبطلت، تو بدت الأكاديمية تدير في ماجستير، مجلس تنمية القوى العاملة بيدير ماجستير، الجامعة المفتوحة تدير ماجستير في العلوم السريرية. هذه record، ما فيش مكان في العالم الجامعة مفتوحة تدير. فاحنا ما تقدرش انت تقول لا ولا هذا غلط، لأن كل يغني على ليلاه وكل واحد مفهوم التعليم الطبي مختلف. لازم نوحد الجهود في المجال هذا، بس this needs the cooperation of everybody and all stakeholders. Dr. Mohammed, that's a very insightful input. I would like Dr. Al Arif comment, then we'll get more input. Mohammed's point. I think خبرة الدكتور محمد, he said it all. عرفت؟ هو I think he knows when I was asked 5 years ago what would be the first step to correct, I said stakeholder meeting. And he knows that. But till now, we couldn't have them all because this is how we start. Usually start from the top. People who are creating laws, policies, funding, people with the decisions. If we keep changing at the level of the majlis, we will do it. But once we start implementing it, we will face problems. That's for sure. But إن شاء الله احنا we're optimistic. كيف ما قال الدكتور, we have to start at some point. We have to do something. We can't just wait till things to be stable or the laws changes or regulations or policies, so we can't. Any question? خلاص, we'll take by order. Dr. Anas, Dr. Abdul Ghani. Comment بس على الكلام اللي صار تو. السلام عليكم. أنا الدكتور أنس زرموح، chest physician مصراتة طبي. دكتور محمد، قلت إن احنا we have to be optimistic، فإن شاء الله يعني احنا إن شاء الله بنكون optimistic. أنا نشتغل حاليا في لجنة لمحاولة وضع بعض العمل اللي هو ممكن يقود أو يكون نواة بالكثير من ال guidance من دكتور عارف. فإن شاء الله الأمور مع بعض ال optimism، شوية الوقت والصبر، تتحرك للأمام. دكتور عارف، من بعد إذنك أنا فقط نبي نضيف نقطة أو نحط شوية light على ال formative assessment، واللي هو التدريب التكويني أو التقييم التكويني. وأنا نحب الترجمة العربية جميلة جدا، تكويني. وشنو هو ال formative assessment أو التقييم التكويني؟ هو جميل جدا، يعني أنت it's like building blocks. مثلا يجيك الطبيب في السنة الأولى من التدريب في الباطنة أو الجراحة أو غيرها، واحنا مثلا في الباطنة typical example بتاعنا هو somebody with chest pain، 50-year-old man. فهو يشوف الحالة، يشتغل الحالة، وبعدين يجي يسألك، فأنت تدير له assessment. ال assessment هذه قد تكون على ال differential diagnosis، أحيانا على ال examination ال focus نتاعها، أحيانا على ال counseling، أحيانا breaking bad news. قد تكون أي من ال many skills اللي أنت بتاخذها، أحيانا generic، أحيانا لها علاقة بال communication وما إلى ذلك. فال assessment هذه ما تنتهيش بخلاص انت شفت المريض واحنا درنا له، اعطيناه اسبرين ولا ما اعطيناش. تنتهي إلى فيه ورقة أو في ticket أو فيه online form أو أقلها ورقة. الورقة هذه ينكتب ال feedback، وهذه عبارة عن one block. اليوم الآخر انت درت block آخر عليه، مثلا على chest tube insertion. اليوم اللي بعده درت مثلا على breaking bad news في أي حالة من الحالات. الحالة الأخرى درت abdominal examination. فهذا يحتاج الكثير من الوقت وال commitment من ال trainee اللي هو متدرب وال supervisor أو ال senior. طبعا. طبعا ال building blocks هذينا فيهن تعلم وفيهن feedback وفيهن advice لك انت، وتستمر على مدى السنة كاملة وتستمر على السنة اللي بعدها، بالإضافة إلى بعض الأدوات والمحطات الأخرى. فهذينا أنت بعد 3 سنوات مثلا من التدرب في قسم الباطنة، أنت كونت ال building blocks الكافية باش انت تكون certified. لان الدكتور عارف تكلم على ال certification، certification بمعنى انك انت درت امتحان نهائي بالاضافة الى ال building blocks. فارجو ان تكون انا بس وصلت الفكرة نتاع ال formative assessment. السلام عليكم. Thank you very much for your presentations and being here. دكتور عارف، تكلمنا في الأيام الماضية about building programs. دكتور محمد ساسي أيضا والزملاء هلبة، يعني تكلمت معهم في ليبيا أكثر من مرة. هي building programs and programs that graduates well qualified physicians. فهذا هو الهدف. يعني احنا كل ال details البسيطة هذه تجي easy, we can find it from any program. نقدر نجيب لك ال Canadian program، نقول لك this is the program, please copy it to some extent or from another program. لكن are we able to imitate and do whatever they do in other places? That's the question. From the last few months, there are a few obstacles. I think we should know the problems and then build on them. And I think most of us know the problems, but how to tackle them and how to solve them is the problem. أهم حاجة هي financial support. Number two, physicians qualified to train. Number three, places, well-qualified places where those physicians being trained. Number four, the trainee themselves. Commitment from the trainee to get the right training, to be committed to attend. I'll be faster. Just for the sake of time, because both of them, they have a flight to catch, and we will start. For the sake of time, because both of the presenters have a flight to catch. We are also. خلاص. You're flying too. هذا موضوع مهم جدا. انا كان الدكتور محمد كنا بنتكلم عليه اليوم، لو قدرنا نعطوه على الاقل few minutes، لان يهمنا الكلام هذا كله how to implement it اللي موجود. بتمشوا. Just finish يعني few. Interrupted me, I'm finishing. حاضر، اي حاضر. هي بس نقطة وحيدة بنقولها، ان احنا كيف نديروا برنامج يساعد المجموعة اللي بدوها بنديرها تدريب باش نحصلوا لها مكان تتدرب تدريب صح ونخرج اطباء صح ويبدو نبنوا عليه. فيا ريت يكون فيه تحرك من اي حد في المسؤولين او غيرهم بحيث ان يساعدوا في build هذا ال program، وربي يعاونكم ان شاء الله. The support to resources, I think it's very essential part of the training, effective training. It's يعني يعني عادة لما تكون المشكلة معقدة وعلى مستويات من الدولة، no one can see the details. ف based on my experience, in some countries we start with the stakeholders. Stakeholders منو؟ يبدأ من وزير التعليم إلى تمثيل من المتدربين، تاع المركز ضمان جودة، مجلس التخصصات، جماعة ال masters، جماعة كان في تأمين طبي، ففي حاجة المسؤولية القانونية، غيره وغيره وغيره، كلهم يجلسوا في مكان واحد. أول شيء، أول سؤال ليهم: وين المشاكل؟ وين التحديات؟ وين مراكز القوة؟ وين مراكز الضعف؟ بعدين تحدد من نقاط العمل، شنو الأشياء اللي لازم نوقفها، شنو الأشياء اللي لازم نستمر بها، وشنو الأشياء اللي لازم نستحدثها، وتطلع منها خطة استراتيجية قصيرة الأمد وخطة استراتيجية طويلة الأمد. قصيرة الأمد مهمتها حاجة واحدة، وقف التدهور، وتكون parallel لطويلة المدى. لما نقول طويلة المدى يعني طويلة أجيال يعني. خلاص، the final question، دكتور أحمد will conclude. هاي final question, guys. اطلع، final question، هاي. Maybe Ahmed, brief, please. Yes, very quick, very quick comments. Thank you for the presentation and for the overview, actually for benchmarking, I would say, with other advanced medical education training. I've got a comment and proposal. I like the two slides that you showed. One of them which showed the education pathway and the health service, where I guess there's supposed to be two gatekeepers. One of them يسموها الثانوي, people coming to the medical universities. Do we have kind of career advisor, or we call it career coordinator, to know the need for graduating 100,000 of doctors from multiple universities all over the country, and at the end there is no hospital for them to practice or to learn to subspecialize? So this is gate number one. And I would suggest also to have a career advisor, postgraduates, where we know that there is a need for more cardiologists, we need to have more whatever academic part. Then this we can guide people who are just graduate, just because my uncle used to be a cardiologist, I would love to be a cardiologist. So having this kind of gatekeepers, or what we call them, career advisors, career coordinator, whom they know the needs of the countries for specialties and whether we can accept people in the program or not. This could be a very important one, as you mentioned. Thank you so much. Dr. Arif, thank you so much. Pleasure having you. Hopefully we'll see you next meeting, إن شاء الله, and have a safe trip. Thank you, Dr. Ibrahim, too. Now, we have a challenge, as you can see, last 2 days with the technology, but we still will try.